Tekirata 6 kitejiri omonkatanchari nokimoshirevenanchawori kitejitatsiri. Ravijantariri ronampiri Tajorentsi janta Ejipitoki. Rareta kanena riraga Jesoshi Betaniyaki. Janta ijekinta riraga rajabo kamavitenchari. Riraga rowañageri Jesoshi. Tema itzpate yakawoni ritzropueni, rowaga Marita, ejatzi rowaga María. Ari ribetskaeta kiro wanawontzi ñapero tanchariri Jesoshi. Tema ejatzi kateyirini rajabo. Naka riotane bopueni, ejatzi pashnipueni atziri. Rakiyo te yirini maweni. Marita rowaga ritsiro riraga rajabo. Rotaki kitantatsirini, okitsiri atsiripueni. Irento María amapa kiniri Jesoshi kahankapithari yoshachari naribo. Kametha perotatsiri. Pinapero tachari. Otsiri pithatantakari itsiki. Rojatsi oshetantanakari oeshi. Kahankenka tanaki maweni pankotsiki. Ari enitatsi haga jorashi kariote hatse. Rirovitaka riotanewo. Riotaki riraga Jesoshi rirotaki aakanterini inja. Ikanta wakiro. Itaka karipi pimananta wokahankapitharika. Pinapero vitachari osheki koriki. Apayi tanaki ririmi riraga ashronkenka ripueni. Umanta pewanatastakawo ubinawo maweni. Ikantasta. Te ineshronkatsiri ashronkenkari. Ikempu yavitanari norikite maweni. Umanta rirotaki ayitanariri echonkini norikite. Tema ejatsi kuwaki echonkini ubinawo kahankapithari. Rotaki kihako tantawori te opiri ubinawo. Ikantsiri Jesoshi. Okanchata. Iotaki nokame. Rotaki otsiripitha tantanari tekirata nokame. Ikanchani kate mikia maweni uashronkenkari. Ari pimatero pineshronkatapin te yerini. Omanta naka. Ero nokantani nokatemi maweni kitehiri. Ero oshekitsi kitehiri. Pineshronkatantanakinari haka kipatski. Osheki joreya hatzipueni kemakweya wakiririni riraga Jesoshi enitatsi janta. Rotaki riatash tantanakari maweni. Ejatsi riatash tanakiri maweni ikoyi iñanchariri rajabo. Riraga kamavitenchari ipirinta pakiri rirori. Rajariageya karini maweni hewataitatsrini tajorentzpankoki. Tema ikowanaki rowa mueri. Ejatsi rajabo. Osheki joreya hatzipueni ñakwe yakiririni riraga Jesoshi rowañakiri rajabo. Rotaki roñaka osheki hewatatsiri jorio pueni. Rapatsiyeyantanakaririni riraga Jesoshi. Ejatsi rotzparitanakari pashnipueni hewatatsiri. Riraga kuwatsiri rowa muerimi.